Nungsiba Aikoi Allah.gi Thawzal.gi Allah.gi Fajaba Minglensing series daw Al-Hafizu fawa khangminakre Ngasidi amuka Punna Al-Muqit.gi Matangda khangminarase Al-Muqit Jinjago Hunbiba Mapu the sustainer the nourishes Quran da sumna haibiri Allah di pangal laybani pot pumnamaki mathakta Tasing namag Allah di jinjago hunbi haibani Shakti chen bani akan bani Nungsiba Lauba Amasung tan Bahaibasingi mafam the Male Masi Kudong Chabi Ifavana Pitkali Male Masmak Thawzal Mapumamo in a pitok pyramid Islam the Taivang Pan Bagipunsi si Awana na Piktanba Dandia Manate Mioi Bagi Mapoga si Mapu Mahaki Kwaidigi Chawa Thawzal Kari so weram the Vadagi Mahaku Mioi Bo in a Sembi Quran da sumna haibiri Amasung Mahanga Thambi Masi Maliamgi Manung the Chingdum Amasung Chingsang Sing Wang na Kingatuna Mahaki Laimai Takta Amasung Nungai Yaifahanbi Masibu Marang Kaino Amasung Sem Saduna Thammi Madugi Manung the Mahaki Jinjak Sing Chang Chap Chana Atopa Matam Mari the Manana Nizaba Tizaba Pumnamaki the Makta Nungsiba Malem Tungna Allah na Karamna Jinjak Sing Ian Topage Quran da sumna haibiri Mahak Allah ne Mahang Sem Sabi ki Nong Adolatiam Sung Prithibi Amasung Tahalli Nong Thadaviraki Ising Korau Nong Don Taktagi Amasung Madugaloina na Thokhalli Waheising Aikhoigi Jinjaki Damakta Nungsiba Miyoiban Malemgi Pothok Bo Hengad Halli Amasung Loksilli Quran da sumna haibiri Amasung Leite Jiba Amata Malem Asida Tawigum Basung Allah Ta'ala no Hulli Mahaki Jinja Nahak ti Pin Haivani Mahang Masagi Jinja Kaktan de Amasung Mahak Cha de Tawigum Basung Jinja ko Hulli Amasung Pizay Nungsiba Asengba Mapumangon the Changjirba Amagi Tamoide Matam Pumba Allah the Tamje Allah the Mahaki Darkar Oivissing Hangze Amasung Mahaki Thawzal Sing Masak Kanaba Mahaki Mating Magun Sing Tize Kanaba Hotnasi Allah Rabbul Izzat ki Matik Magun Kanglabadi Masagi Thawdang Masaga Masung Masana Masabu Masak Kanglaki Masa masak khang basing na Allah Ta'ala gi Thawzal.gi masak khang laki madu lem na khak mang hande Miyoi bina sumna tangi hakchang gi jinjak khak charaga Malem si the fivam ama natraga fivam amadi hingba yai Tawigum masung lom daba punsi amagi damaktadi masitana yagi Hakchang gi taibang jinjak darkar oibugum thawai gi su lom dani hingnaba jinjak lay madu ebadane Lining ni Lining Ming the Bhamna Saba Lightin Murti Kaya Sem Sadani Irat Tony Tobugumba Towong the Nate Madudi Tawai had sang Animag Manghan Beleka Tahanba Aranba Haramway with Tavogni A sing Mapu the Lungzavani Sirka Tauduna Nakpi the Pamni Gunani A sing Mapu the Pumnamaki Ashupa Amatangaiba Sanai the Pangan Pumnamak Chienbo Thawzal Haibani Mahak Allah Ta'ala ni Allah Nahaki minglen Louzabado Hengat Lakpada Thawai gi Ningtamba Kangbangame Nahang no Hulli Jinjak Thawai Hakchangi Siraba Matangda Kayam Queen Tambayabage Hakchang na Patapum Theraki Manam Chelagi Til Hal Tarki Tukatsana Fam Oiraki Masagi Thawai bu Masak Kangdaba Thawai gi Jinjak ba Thawsa the Bisingi Thawai de Asiba Kapang Kakne Kanagumbugi Thawai ni Izzat Galoine Kanagumbugi Thawai na Badanam Galoine Aikoina Haizay Aigi Thawai Amalay Masabu Masak Kangziba Sing na Hai Aigi Hakchang Amalay Thawai Mahaki Mahusadi Maktabane Asing bani Saglol Yamba Pukning na Kupsili Machu Kayagi Layrol na Asina Hai Tau Tasfia Napspuna Taskiya
Fazila Minglensing Solag the calm duno, Lemhen Bangangbo, Louthokpada Kanaba Fungani. Nungsiba Asida sea fowl and Community. Matangda Amada, Al-Hasibu, Al-Zalilu, Asiniching Balahi Minglen Kiamuka, Luinana Kangina Kissi. Nungsiba singer. Video Asibu Musliman Ichi now quite boom the Magdashar Toby Duno, Makoi was so Kanghan with the S.A.W.gi.